gwersyll amddiffyn S4C wrth i'n deffro yn barod i ddeffro S4C. Mae cynlluniau'r llywodraeth ar BBC yn mynd i roi diwedd S4C o'r Sianel annibynnol. Felly ni'n galw ar S4C i ddeffro a dwi'n gyda ni i ymgyrchu dros y fodol nhw. Mae wedi cael ei drawsnewid fel bod e'n dweud S4C Deffro. Mae Iowan, Chris, Eiros a fi ar do S4C yn galw ar S4C i ddeffro. Yn ymgyrchu i ceisio achub S4C. Dyn ni cael gwylnos neithiwr, a nawr dyn ni'n stopio'r traffig fan hyn a gan ofyn i'r staff S4C i lofnodi llythyron sy'n mynd at Jeremy Hunt yn gofyn iddo fe dynnu S4C allan o'r mesur cyrff cyhoeddus mwyn achub y Sianel.